Ouf, plutôt les gars. Attention, chute le coach, j'arrive. Vous savez où vos joueurs se situent quand on dit la 1, la 2, la 3. Ben, tac, on fait opposé ou bien on fait axe. Axe, on reçoit là-bas, ben, jouez soit comme pivot si vous avez beaucoup d'hommes. Communiquez un peu plus. Continuez à communiquer, qu'on sache où vous êtes. Ok? Est-ce qu'il y a des questions? Viens que. Mes problèmes de vue sont arrivés à l'âge de 16 ans. J'étais justement un passionné de football et je jouais donc ici, sur ce terrain-ci, en tant que joueur valide. Ma vue a commencé à vraiment se dégrader et au fil du temps, c'était très difficile de voir ses copains se sacrifier parfois pour me faire rentrer au jeu ou avoir une sorte de pitié pour moi. Et ça, je ne voulais pas. Moi, je voulais être un compétiteur et pouvoir jouer par mes qualités footballistiques et non pas par mon handicap visuel. De ce fait, j'ai décidé d'arrêter de jouer. Ça a été une très grosse difficulté pour moi à vivre. Le CC-Foot pour Kevin, ça a été le grand coup de pied au cul, comme on dit. Ça l'a vraiment changé de A à Z. De A à Z. Fais un 8 mètres. On met bébé uni. Ah, ça viendra pas, Kev, à droite. Contrôle. Essayez, repli les mecs, repli. Droite, David. Et le mental, c'est ça qui fatigue beaucoup les joueurs de CC-Foot, parce que d'un, ils doivent se repérer sur le terrain, écouter donc les guides, l'entraîneur, écouter où se trouve l'autre joueur, et alors savoir ce qu'il va faire une fois qu'il a le ballon dans les pieds. Donc ça fait beaucoup de choses en même temps. Je reniais le fait d'être une personne avec un handicap visuel. J'essaie de le cacher, j'en avais une petite appréhension, parfois une peur, voire de temps en temps une honte. Tout d'un coup, grâce au CC-Foot, le fait de pouvoir pratiquer un sport comme tout le monde, de pouvoir rencontrer du monde, la honte, la crainte, tout ça s'est évaporé et est devenu une force. Il fait son sport c'est sa vie, parce que sans le CC-Foot, je n'aurais pas retrouvé mon Kevin.